c'est un poète en fait jamaïcain qui s'appelle Linton Kwesi Johnson, qui est un petit peu quelque part le pionnier du hip-hop ou du rap, parce qu'il faisait déjà des textes parlés sur des beats de dub reggae dans les années 70, quoi. Donc il était un petit peu à la source de mes recherches dans les collections. Il y a plein de mots que j'ai utilisés, qu'il utilise dans ses chansons. Et le côté aussi, en fait, très chill de sa voix et de sa musique. Et en même temps, le message derrière qui est très fort et très militant. Donc j'aimais bien ça, j'avais envie d'avoir ça. Il y a un petit requin, il y a un mec qui se planque dans le palmier. Il y a toujours un peu de danger, quoi.